Cardom dan marli pini carbing long rat phan nilik pachani ji lapen kathan punji polam the bangke kedam tangani dok moka ai thielo mate dok moka bozar long KSA KSYC lapen ITPKA tatum song thom jelangsi MLA Dr. Nomol Mumin mati MLA Mumin bangke Assam Legislative Assembly long tami Deputy Speaker lo la sedang likit kedam tang Arni Duar Baguri mati 26 nong Duar Baguri Homosti long BGP Mass Joining Program ajai mekalong alang li pherang ke theng no lam thi ke jai bangke carbing long ke hepre hang lote chiru et po posi kaneng jepon asile tum non tami hemprek pan tami bat sik dulo posi po tipu medical college ta dolo university ta dolo veterinary college ta dolo pusilang hin peneng jepon lo pasi ilu tum phan ke hemprek pan tami bat silang pilu pusilang hin peneng jepon lo la pen part tami hemprek hang throng ti ilu tum carbing long ke du antami chiru et po posi pu la pen lost pick pu silang hin pen jong dam lo ilu tum carbing ang long rat tami luwak lu pasti lang lihin penang rob lo halat sohut keneng jiram thi pen lang dam pulute pasala bang sohut KSA KSYC la pen ITP ya song tum che song lo la pen mi phita me kai pon lo la pen lang li phan pin ram lo pasi KSA mate har regional committee KSA amai phu bu thotrang pen tame lam the bak lang pon lo hala bang sohut MLA movement bang ke carbing long aphan hempayong sening hang hebek lo pulute carbing long pen tami alang li phan ning ka ste bang witanang pok si jong ko dam lo pasila bang so lam kan ibang ka hok lo ilitum 1986 pen hemprek a movement mati hemprek phan a kimang do thiba join si hembrit mi chikai lo don rap tamai ta mong li bang only ka chabai kon hai hoi pen cheng lok ilitum hemprek phan kwano ni ka chi song alu do song tami tum chi song lo atum tami hemprek phan poti chi song lo inglit ing phach pat check lo la pen jhak tumke a pranta mi dam nang lo bon tami MLA mumin ba kan ji thu bangke hemprek hang lo te tum lost ping ji la pen hemprek hang ke alewi pasilang hin pen jong dam lo la si carbing no rat phan lang rop lo la pen le tum hemprek phan ka te song ke alewi pen lo la si MLA mumin ba la bang solam ning ji det pen ke carbing long rat tami thur pak lo la pen ning ka sam se pen ka pen ren tami pen an du lo ta sala bang so hot ka che song bang ke dom ka hi thilong tami pen an lang ni phan pen rem pon lo la pen ni phi tami kai pon lo la pen par tami lo ka prek adim tami la phan pen rem lo la pen hem prek ka photha ka che song pot il tum phan lang rop lang sit si lang ni bang ke da so ala ma bak lang pon du si lang ni phan ning ki jang je ning ka sam si bak lang si mi phi tami kai pon lo carbing long hemprek phurki mo lang dam lo pote pen ando la sinili la bang so video long kenili hemprek phurki mo bang kenili than pon pelo la sa pran dam nang tum tame do lo la pen 1986 hot hemprek ke hasan ke ili tum hemrit ni chikayang le don rap dam lo chang le la pen ili tum kacha bai kot mang kadang ni pasi non ke do bom ACM doktor tulran mo hang tami ji pon do tasi hemprek bang ke hang verji pasi lang lihin peneng jelo tapi ton ke do bom ACM tami no gong jel alo hemprek ke hang aparman mate hemprek amen pen cek to jon nira ni bang ke jel to nang le pasi pu hala bang so hol ka che song la ke dok mo ka hai thielong KSA KSYC la pen ITPK atum song thom jelang si MLA doktor nomol mumin ami phi kai pon lo la pen lang phan pen rem pon lo la pen ITPK song pen kanai pon dalam na ke mumin ke meghalaya sor asi meghalaya pa dam dia chok thang aksung oi pasiring ripon asi hokpet ke meghalaya tame garo hills to harak tame garo hill to mas council dola asi khadak ke garo tum adyat lo mate garo tum district lo dak tame tum dolo asi MLA mumin ke garo munit mate garo khai pena asi ni lang ni phan pathilo rang ji ke jong dam de bon tame lang li tum 1986 when hemprek ka song mang pom si non an ke 2025 lo la si tum hemprek phan jok tami tenge ne pota melang li kan je bang ke hemprek hang te lost pick po la penan ke do bom tami hemprek pen apat sinang ne pile basi alang li hin pe jong dam lo la so puthak si karbi ang long ra tum tami ning ka sam se jok lang si ajak tum ke mi phi kai pon lo la si tum jok
abang phu bang phi tami carbing long hemprek nang ni phu bang ke party long ke klem dun la pen ham phang song long ke klem dun atum antame hemprek nang ni hemprek hang te los pig ji polam the bang ke ni le kanang je bang long le pen na la pen non ke de bom CEM doktor turam long hang tami la tami hemprek amen pen mate hemprek ke hang pen jel ke jang nang bang lo mate phatek ke do nang bang lo no gong jel long cek lo jon nira ni bang ke jel do nang lo pasi alang ita mening je pon lo la pen 1986 an kan hot ke hemprek amen pen karbihiansi kaca boykot karbihiansi reng hu pasu la pen karbihiansi kaca ter kaca hap la pen hemrit maka cekai pasi halas suhut penan suluk dak ta mondu pusinan pu anta me dang le mai meeting long ni je bom asi ka dok be karbing ngor ta me chini po halas bangke penan atau man ke jap do pasi pu asi non itum hemprek hangi pastame ing samjen pen hana pasi lang le hin pen ji pon lo asi suluk sudak pen til tum hemprek hang ni pasi ni je pon vera stami nan pon tami hemprek bang wan vela stami dang dam plote karbing long autonomous council along CEM doktor tuliar mong hang abangke hemprek hang ate los pigi hemprek hang lote non ke de bom antame chiru aje bukin ji penang basi BJP MLA Dr. Nomol Memen Apartame Assam Legislative Deputy Speaker adang like la sonalam the bangsi ning ji det lo basi hemprek hang te los pigi tapi hemprek hang lote non ke de bom antame medical college punoi dipu university punoi lapen veterinary college punoi lapen kaprek asain dengan tami pon labi puselang hin penjong dam lo basa so potak si nilhen pata mining duk lo lapen lang lipan pen rem pon ni karbi pucepak lang si lapen hemprek abang kini tum hang ber nang jipu basa potak ni cepak lang si video pen tami salam lo basa ini tum jok party jok asong jok ham phang song tami hemprek hang ne lapen hemprek hang los ping jipu kini tum labang salam ning jinang ne lapen nili nan pon tami arjong lipen na hemprek hang los ping ji lapen hemprek hang lote tum karbing long duk pigi polam the bangar long lipen la monta me not MLA doktor nomor mumin wang ken ji pon ten la support si pini ni karbing long rat phan than pachani pon la la si pini video ke dile pading oila hemprek a phutak mate hemprek a phurku mu tame ni karbing long rat phan arni ke prek a video long than pa meji la changni tum nili channel ba subscribe ke lang por subscribe tha la si pini video kang ton la do mai thak me kardom